gasa. Tanyoe bandum syedara tasambot uroe lahé bang ulée nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela beukorban-beukorban syedara. Harta benda dan jiwa, beukorban-beukorban syedara. Harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syeuruga beukorban-beukorban syedara. Harta benda dan jiwa, beukorban-beukorban syedara. Harta benda dan teunaga. Rupanya cinta keu Nabi mak meutuwah memerlukan pengorbanan. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, na neukhanduri maulid, mak? Pajan maulid bak gampông tanyoe, mak? Bunoe uroe keu nyoe. Kira-kira óh watée buleuen maulid bunoe padum sapo na abéh péng-péng keu maulid? Na abéh péng meusijuta sapo? Na, beu le abéh péng Abu keu maulid. Neukalon geupeugah lé Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi, kana rafiqi fil jannah." Soe mantong sibeurangkasoe nyang jitem meuseudeukah péng saboh dirham. Saboh dirham nyan Abu nyan ngon péng geutanyoe 45 ribée. Soe mantong sibeurangkasoe nyang item meuseudeukah péng 45 ribée untuk teulaksananya acara Maulud Nabi, kana rafiqi fil jannah, kheun Abu Bakar, ureuëng tersebut akan menjadi sahabat lôn singoh lam syeuruga. Nyan neukalon ayah, 45 ribée tapeuteubiet péng keu khanduri Maulud Nabi, tanyoe jeuet keu ngon sahabat Abu Bakar lam syeuruga. Na galak neutamong syeuruga, mak? Aci tunyok jaroe nyang galak-galak tamong syeuruga. Nyang neuraka pih galak. Na galak neutamong syeuruga, mak? Teuingat ulôn tuan saboh peurkataan ulama, apabila sidroe-droe hamba Allah ingin masuk ke dalam syurga, ingin menggapai akan syurga, maka harus beurajin-rajin oleh geutanyoe tapeubuet limong boh peukara. Galak keu syeuruga, peubuet limong boh peukara. Peukara nyang peurtama, ayyamna'a nafsahu minal ma'asi. Theun droe daripada berbuat maksiat. Nyang keujeuet di antara maksiat-maksiat nyang sering geutanyoe lakukan uroe nyoe terhadap Allah, yang pertama adalah meninggalkan salat. Keubah seumayang mak desya rayeuk. Desya keubah seumayang han geupeuamphon lé Allah ngon seubab taklik seumata-mata, han amphon. "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, ka lôn keubah seumayang." Han amphon. Meubarô amphon desya tinggai seumayang deungon cara tatinggai, deungon cara takada banmandum seumayang. Na neuseumayang, mak? Lakoe neuh rumoh na geuseumayang? Lakoe droeneuh hai mak geuseumayang sigoe-goe peue sabe-sabe? Sigoe-goe. Sigoe-goe peue sabe-sabe? Sigoe-goe keu nyoe mak, nyak jeuet keu keureuja, meuhan maté di rumoh. Teuma na bahaya tu ureuëng tinggai seumayang mak. Cukup bahaya abu ureuëng keubah seumayang. Jameun bak masa Rasulullah, bak saboh uroe Nabi Muhammad teungoh neuduek lam masjid deungon para sahabat. Bak watée nyan troklah sidroe aneuëk muda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ayah lôn ka meuninggai ya Rasul, akan teutapi ayah lôn hana soe seumanoe, ayah lôn hana soe seumayang, ayah lôn hana soe peukafan ya Rasulullah." Maka ban geudeungoe beurita nyan lé Rasulullah, geupeurintah Umar bin Khattab geuyue jak kalon putra keujadian. Ban trok keudeh Umar bin Khattab u rumoh peumuda nyan, ban geukalon ayah peumuda nyan ureuëng syiek lôn, ka jeuet keu bui itam. Ka jeuet keu bui itam. Maka teukeujot Umar bin Khattab, geujak geulapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, di keutika kamoe jak u rumoh peumuda nyan ya Rasul, nyang kamoe kalon kon jeunazah ya Rasulullah, akan teutapi bui itam." Ban trok keudeh Rasulullah u rumoh peumuda nyan, geutanyong bak peumuda nyan, "Wahai peumuda, ayah gata masa lam donya putra na geupeubuet seuhingga geupeurupa keu bui lé Allah?" "Ya Rasul, ayah lôn ureuëng jeumot meuseudeukah ya Rasul. Akan teutapi ayah lôn masa udeb hantom peureunah geuseumayang." Nyan neukalon mak jameun. Ureuëng hana seumayang langsong geupeurupa keu bui lé Allah. Bak watée nyan Nabi Muhammad geumeudoá, "Ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, oh Tuhan, apabila Droeneuh ya Allah ingin neuneuk-azeueb umat lôn ya Allah, bék neuazeueb inoe donya ya Allah, malée that ngon umat-umat nyang laén." Seuhingga geuteurimong doá Nabi Muhammad, ayah peumuda nyan dari bui jeuet keu manusia biasa. Sangkira jameun hana geuteurimong doá Nabi Muhammad Teungku, sunggoh ureuëng nyang keubah seumayang uroe nyoe langsong jeuet keu bui. Nyang keujeuet beusyukur geuteurimong doá Nabi Muhammad. Mak meutuwah, teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi bersama, seumayang nyoe adalah peurintah Allah. Seumayang nyoe peurintah Rasul. Di saat uroe nyoe lé geutanyoe tatem taat keupada peurintah Allah, meunampakkan tanyoe cinta keupada Allah. Cinta keupada Allah meurupakan saboh hak nyang meuseuti geutanyoe tunaikan. Teuma apabila hak Allah uroe nyoe ka tatem peubuet abu, hak tanyoe pun dalam udeb akan geuintat lé Allah. Pakon geutanyoe uroe nyoe sabe beurmasalah dalam keuluwarga? Kareuna hantom peureunah tatunai hak Allah. Seuhingga teuingat ulôn tuan mak, geuceurita lam kitab An-Nawadir, sidroe ulama Allah beunama Hamid Al-Lufaf. Bak saboh uroe Jumat, lé Hamid Al-Lufaf nyoe geunak jak seumayang Jumat u meuseujid. Tiba-tiba ban geukalon lam weue na geupeulahara keuleudée Teungku. Ban geukalon lam weue keuleudée ka gadôh. Ban geukalon bak dapu teupông untuk peugét ruti keu peurumoh ka hana lé, ka abéh. Ié lam keubon kurma ka tho. Dudoe teuingat geuh Hamid Al-Lufaf, "Ya Allah, keuleudée lôn ka gadôh ya Allah. Meunyoe lôn jak seumayang Jumat han meurumpok keuleudée lôn." Dudoe geupike. Jumat nyan adalah hak Allah, seudangkan lhée boh jih bunoe geujak eu binatang hak pribadi. Maka hak Allah leubeh peunteng daripada hak pribadi. Cok bajée Hamid Al-Lufaf geujak seumayang Jumat. Ban geuwoe daripada seumayang Jumat Teungku meutuwah, tiba-tiba ban geukalon lam keubon kurma ié ka na, keuleudée pih ka na, nyan ban Teungku meutuwah. Saboh hak Allah geupeubuet lé Hamid Al-Lufaf, lhée boh hak gobnyan geuintat lé Allah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, seumayang nyoe Teungku seulaén meurumpok pahala, seumayang nyoe juga amphon dosa. Dalam saboh hadis Nabi neupeugah, "Iza qamal abdu musalli," apabila sidroe-droe hamba Allah dibeudôh untuk dijak seumayang, "utiyat bizunubihi," ubena desya geutanyoe Teungku geupeuduek lé Allah bak ulée geutanyoe, bak kok geutanyoe. Allahu Akbar. Taseumayang mak. Nyan ubena desya geupeuduek lé Allah bak ulée geutanyoe ngon bak keudok geutanyoe. Tatkala lé geutanyoe tarukuk, tatkala lé geutanyoe tasujud, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi," nyan desya mak. Ban tasujud ubena desya geutanyoe duroh. Nyang keujeuet seumayang nyoe Teungku meutuwah amphon desya. Mak meutuwah, Teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Pernah lôn baca dalam kitab Mukasyafatul Qulub, yaitu karya Syekh Imam Al-Ghazali, salah saboh penyebab manusia berani meninggalkan salat, yang pertama, até geutanyoe ka maté kepada Allah. Di saat até geutanyoe maté kepada Allah mak, nyan cukôp mudah takeubah seumayang Abu. Na neuteupeue Mi, na neuteuoh pakon até geutanyoe bisa sampai maté nan tukon mak? Na neutukon Abu pakon até geutanyoe sampai maté? Pakon penyebab até geutanyoe maté? Nabi neupeugah dalam hadis, seubab paset até, akan kreueh até geutanyoe, akan anco até geutanyoe disebabkan oleh nam boh peukara. Nyoe aci neusimak. Seubab reulôh até, seubab maté até, na nam boh peukara. Peukara nyang peurtama, yuznibuna birraja'it taubat. Tapeubuet saboh desya uroe nyoe di ateueh peurmukaan bumoe Allah deungon harapan tataubat, tapi han tatem taubat. Bak tapike, "Alah, kupeubuet ju ilée, singoh 'oh watée ka tuha kuibadah." Soe keuneuk jamin umu geutanyoe? Nabi neupeugah lam hadis, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umu umat lôn antara 60 thon 70 thon, kheun Nabi Muhammad. Umu geutanyoe geupeugah Nabi mak antara 60 ngon 70. Wa aqalluhum may yujawizu zalik. Dan sedikit sekali di antara mereka yang melewati 70. Na uroe nyoe ureuëng-ureuëng Aceh umu leubeh daripada 70, tapi dit geupeugah Nabi. Maka mari uroe nyoe, sigét-gét manusia bukanlah manusia yang tak berbuat salah. Tapi sigét-gét manusia, manusia na kesalahan, tapi mau bertaubat kepada Allah. Sebesar apapun dosa geutanyoe ayah, lebih besar ampunan Allah. Nyang keujeuet bék putôh asa 'oh watée rôh lam maksiet. Sebesar apapun dosa geutanyoe, lebih besar ampunan Allah. Nyang keujeuet jameun yoh masa dilée mak, na sidroe ureuëng agam nyang mana nan ureuëng agam nyan Nasuha. Soe nan mak? Nasuha. Buet si Nasuha nyoe Abu 'oh watée uroe-uroe icu gaphan manusia. Ateueh nama na ureuëng maté, nyan cok parang saboh, cok cangkôi saboh, cu gaphan manusia. Sehingga bak saboh uroe, si Nasuha nyoe geumeuhôi lé Teungku Imum. "Hai Nasuha, nyoe pat lôn Teungku Imum. Ilôn lôn teupeu gata buet tacu-cu gaphan gob. Nyoe kuwasiet bak gata, singoh 'oh watée maté lôn bék sagai-sagai kacok gaphan lôn, na kadeungoe?" Gét iseuôt lé Nasuha nyan. Rupanya janji Allah bak saboh uroe Teungku Imum nyan meuninggai. Rupanya si Nasuha pudroe hana ideungoe. Icok cangkôi saboh, icok parang saboh, ikueh kubu Teungku Imum nyan. Ban watée ikueh kubu Teungku Imum nyan Teungku meutuwah, tiba-tiba jikalon rho darah lam babah. Brab, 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 rho darah lam kubu. Maka bak watée nyan cukôp yo si Nasuha, "Hai Teungku Imum, pakon droeneuh rho darah lam babah, pakon geusiksa meunoe lé Allah?" Deungon idhin Allah bak watée nyan, ureuëng Teungku Imum nyan jeuet geupeugah haba, "Hai Nasuha, lôn jameun na salah ngon Allah. Peureunah bak saboh keutika, lôn pot cabeueng kayée gob hana lôn lakée idhin, seuhingga geupeurho darah lam babah mak teumaté. Nyan geupot cabeueng kayée gob ureuëng syiek lôn hana geulakée idhin, Geupeuruh darah lé babah. Bayangkan uroe nyoe apabila tacok ata gob. Maka leubeh aula tanyoe rhoh darah lam babah. Kemudian peukara nyang keudua, seubab maté até geutanyoe. Yata'allamuna ilman wa la ya'malun. Uroe nyoe lé geutanyoe abu tajak beuet tatem. Tamita ileumé uroe nyoe mak lé geutanyoe tatem. Tapi kita tidak mau beramal dengan ilmu. Han tatem meuamai ngon ileumé. Imam Al-Ghazali neupeugah, "Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun." Na ileumé, han tatem beuramal deungon ileumé, nyan pungo. Seudangkan beuramal tanpa ileumé la yakun, peue makna la yakun? La tasihu, hana sah. Taseumayang hana ileumé, han geutueng lé Allah. Ramé uroe nyoe teungku peumuda-peumuda geutanyoe nyang tem seumayang, tapi sayang salatnya tidak diterima oleh Allah. Geujak seumayang Jumat lé peumuda, geupakée iliwu-iliwu panyang. Óh watée geutoh iek, ipo peurcikan iek bak iliwu. Hana geusilak iliwu, geuseumayang aju. Nyan han geutueng lé Allah. Keumudian peukara nyang keulhée, seubab maté até geupeugah Nabi, "Wa iza amalu la yakhlusun." Apabila lé geutanyoe tabeuramal, hantom peureunah didasari nyang namanya keuikhlasan. Eunta mak meutuwah, apabila tapeubuet saboh-saboh ibadah kareuna Allah, nyan donya meurumpok, pahala meurumpok. Tapeubuet sesuatu kareuna Allah, donya meurumpok, pahala meurumpok. Contoh, teungoh musém blang mak inoe di Ulée Glé. Itanyoe na becak teuh, ikheun lé gob, "Hai, neuba padé lôn siat keudeh u kuta blang lôn jak peubloe." Tajaweueb deungon ikhlas até, "Göt." Taba teukeudeh u keudè u kuta blang. Alheuh nyan ban tawoe kuta blang teungku seudeukah geujok pahala meurumpok. Keumudian peukara nyang keupeuet, seubab maté até geutanyoe, yaitu ya'kuluna rizqallah wa la yasykurun. Reuzeki nyang geubeurikan lé Allah hantom peureunah tasyukuri. Nyang keujeuet dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Apabila gata, hai hamba Lôn, tatem syukur akan nikmat Lôn, maka akan Lôn tamah-tamah nikmat nyan. Tapi tatkala han tatem syukur ateueh nikmat Lôn, maka nikmat tersebut dicabut lé Allah." Nyang keujeuet abu, nyang geukheun reuzeki, nyoe neuingat. Nyang geukheun reuzeki lam bab harta, barang nyang ka lheueh tapakée, rumoh nyang ka lheueh tapeugét, keundaraan nyang ka lheueh tabloe, bajée nyang ka geutanyoe sôk, nyan geupeunan reuzeki. Adapun uroe nyoe tanyoe bapak, na péng 3 miliar, na péng teuma 3 miliar lam ATM, péng geutanyoe, nyan belum dinamakan reuzeki. Begitu yang tersebut di dalam kitab Aqidatun Najim. Bisa saja harta nyan singoh tutong, bisa saja harta lam ATM nyan icok lé wali geutanyoe. Nyang keujeuet, nyang kira reuzeki lam harta, barang nyang ka tapakée dan barang nyang ka lheueh taseumbang. Kemudian peukara nyang keulimong, seubab paset até geutanyoe, wala yardauna biqismatillah. Lé geutanyoe han tem rida teuh deungon keuteuntuan Allah. Han tem rida teuh deungon gasien geubri lé Allah. Malah dalam hadis kudusi Abu neupeugah, neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, apabila umat gata han item saba di ateueh gasien nyang lôn bi, maka yue mita tuhan laén." Han saba mak ngon naseb udeb geubri lé Allah, geuyue mita tuhan laén. Keumudian peukara nyang keunam saboh teuk, seubab maté até geutanyoe, yaitu yudfanu mautahu wala ya'tabirun. Cukôp le lé geutanyoe uroe nyoe takalon ureuëng-ureuëng maté, tapi han jeuet keu iktibar. Nyang aneh jih uroe nyoe Abu ladom ureuëng kueh kubu. Ka geukueh kubu ka geuteuoh lé nyang lahat kiban, tapi han sadar geuh. Nyoe kheueh nam boh peukara teungku meutuwah nyang menyebabkan até geutanyoe maté. Di saat até geutanyoe maté, han tatem seumayang. Woe bak sot, kunci tamong syeuruga nyang peurtama mak meutuwah, Theun droe daripada berbuat maksiat. Kemudian perkara yang kedua, kunci tamong syurga, udeb lam donya beutatem jak beuet. Umi, na neujak beuet, mak ka meuninggai nyoe mak nyoe. Umi, na neujak beuet. Pat neujak beuet mak? Bak meulasah, na ramé ureuëng meulasah. Ramé i luwa, i dalam soh. Umi kalon keunoe. Nabi neupeugah lam hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu agama dari ayunan sampai ke liang lahat. Dalam artian kata Abu, udeb lam donya hana ceurita han tatem jak beuet. Tinggai tuntut iéleumé mak desya rayeuk. Uroe nyoe umu geutanyoe 15 thon leubeh siminét. 15 thon leubeh siminét. Siminét nyang leubeh umu geutanyoe hana tabeudôh tajak mita iéleumé agama, nyan tanyoe lam keuadaan desya rayeuk. Maka oleh kareuna nyan ureuëng syiek lôn, yoh mantong geubi umu lé Allah, yoh mantong geubi keuseumpatan lé Allah, hadirilah majelis iéleumé. Teukeudi uroe nyoe ayah tanyoe na keuseumpatan, tapi hana tabeudôh tamita iéleumé, nyan beutathée singoh uroe kiamat tanyoe ureuëng nyang paleng meunyeusal. Dalam saboh hadis Nabi neupeugah, "Asyaddu khusratan yaumal qiyamah man amkana talabul ilmi falam yatlub." Seumeunyeusal-meunyeusal manusia singoh bak uroe kiamat, ureuëng nyang na geubi keuseumpatan lé Allah untuk geumita iéleumé lam donya, falam yatlub, han geutem mita. Keuseumpatan na geubi lé Allah. Kiban surah na keuseumpatan mak? Punyueng geutanyoe mantong trang, aki geutanyoe óh watée talipat hana keuboh, hana tabeudôh tajak mita iéleumé, nyan tanyoe ureuëng nyang paleng meunyeusal. Pakon di geutanyoe uroe nyoe bak hal-hal nyang hana manfaat, ék taduek meujeuem-jeuem. Geutanyoe Abu na acara kampanye, ék taduek meujeuem-jeuem bak lapangan, tapi majelis taklim lheueh mugreb 45 minét. Hana watée lé geutanyoe uroe nyoe mak tamita iéleumé, maka beutathée tanyoe ureuëng nyang paleng meunyeusal uroe kiamat. Nyang keujeuet tanyoe han geubi lalée udeb lam donya. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Wal asri," demi masa. Pakon lé Allah lam Al-Qur'an geumeusumpah ngon masa? Para ulama mufassirin menjawab, Allah Ta'ala lam Al-Qur'an geumeusumpah ngon masa, bahwa Allah Ta'ala ingin neuingatkan geutanyoe manusia betapa pentingnya masa. Segala sesuatu geupeujeuet lé Allah lam bumoe nyoe mak beurmasa. Keu nyoe mak, na saboh-saboh makhluk geupeujeuet lé Allah umu sampoe trok 1000 thon. Na saboh-saboh makhluk geupeujeuet lé Allah umu 60 thon, 70 thon. Dan tatkala ka abéh masa teungku meutuwah, taklik tarô ie mata hana lé guna. Ubat tajak cok bak dokto. Ipeugah lé dokto, "Nyoe ubat nyoe Abu neujieb 'et kadar 30 uroe." Tajieb ilingkeue 30, bak uroe 32 tajieb meuninggai teuh bak adat. Meunan cit geutanyoe umat manusia, tatkala ka abéh masa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, taklik tarô ie mata hana lé guna. Nyang keujeuet udeb lam donya geupeugah Nabi, "Ad-dunya mazra'atun akhirah." Donya teumpat beucocok tanam meunuju neugri akhirat. Udeb lam donya neutamsilkan oleh para ulama lagée ibarat tanyoe tajak meuranto. Udeb lam donya mak geutamsilkan oleh para ulama lagée sidroe ureuëng jak meuranto. Tanyoe sidroe lakoe beudôh dari gampông Ulée Glé tajak keudeh u Jawa tajak meukat. Di saat tanyoe tajak meukat keudeh u Jawa, lé geutanyoe sidroe lakoe taba aneuëk teuh lhée droe, taba peurumoh teuh sidroe. Di saat tanyoe tinggai ideh i Pulo Jawa tajak meukat mak, han mungken tanyoe akan tinggai ideh sabe-sabe keu nyoe Abu. Han mungken tanyoe akan tinggai ideh sabe-sabe. Bak saboh saat, tatkala tanyoe ka tuha, akan tawoe keunoe u gampông. Di saat tanyoe ayah tawoe keunoe u gampông, takheun bak aneuëk teuh nyang keuphon, kareuna taba aneuëk teuh lhée droe bunoe. Neuk, tatem peungon mak ngon ayah keudeh woe u gampông. Ayah ka tuha, ayah peureulée woe keudeh u gampông u Leglé, tatem peungon mak ngon ayah woe keudeh u gampông. Dijaweueb lé aneuëk teuh nyang keuphon, "Mak, ayah, han jeuet lôn peungon droeneuh keudeh u gampông u Leglé, lôn sibok that inoe Jawa." Weueh teuh, tijoh ie mata geutanyoe, aneuëk nyang beurokon tapeulihara, han item peungon geutanyoe keunoe woe u gampông. Keumudian takheun bak aneuëk nyang keudua, "Neuk, tatem peungon mak ngon ayah woe keudeh u gampông halaman, keudeh u Leglé tatem peungon." Dijaweueb lé aneuëk nyang lumboi dua, "Mak, ayah, lôn han jeuet lôn peungon droeneuh sampoe trok keudeh u Leglé. Paleng-paleng lôn peungon hai ayah hai, 'et bandara kapai sagai." Keumudian takheun bak aneuëk nyang keulhée, "Neuk, tatem peungon mak ngon ayah keudeh woe u gampông." Dijaweueb lé aneuëk nyang keulhée, kareuna taba aneuëk teuh lhée droe bunoe, "Mak, ayah, lôn akan lôn peungon droeneuh sampoe trok keudeh u gampông u Leglé dan akan lôn duek sajan droeneuh inoe gampông." Peue makna geupeugah lé ulama aneuëk lhée droe nyoe? Aneuëk nyang peurtama, óh watée tapakat woe, han item woe sama sekali, sibok. Nyoe keuh nyoe fasilitas donya nyang geutanyoe miliki uroe nyoe hai mak. Keudè geutanyoe inan i Matang Geulumpang Dua meubanja-banja. Keudè geutanyoe di Kuta Blang meubanja-banja. Toko geutanyoe cukôp le padum boh muka. Maté tawoe bak Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, han item peungon. Keumudian aneuëk nyang keudua, óh watée tapakat woe bunoe, item peungon 'et bandara kapai, han item woe u gampông. Nyoe keuh nyoe sanak famili keuluwarga. Peurumoh geutanyoe Abu, walaupun peurumoh geutanyoe ipeugah cinta that geutanyoe, nyan bék deungoe nyan, ipeungeut. Cinta that peurumoh droeneuh ayah keu droeneuh, nyan ipeungeut neuh, droeneuh woe bak Allah, han item peungon. Na ureuëng inong peungon lakoe lam kubu? Hana. Keumudian aneuëk nyang keulhée, óh watée tapakat woe, item woe sajan geutanyoe, bahkan diduek sajan geutanyoe inoe gampông, nyoe keuh nyoe adalah amai saleh. Masa udeb Teungku meutuwah na peureunah tabeurbuat keubaikan. Tapeubuet keubaikan cukôp le, nyoe amai saleh geutanyoe akan ipeungon tanyoe singoh lam kubu. Nyang ka jeuet Nabi neupeugah lam hadis, "Iza mata ibnu Adam inqata'at amaluhu." Apabila matélah sidroe-droe hamba Allah, maka ubena amalan geutanyoe banbandum akan putôh. Terkecuali amal-amal nyang han akan putôh di keutika tanyoe tawoe bak Allah, na lhée boh peukara. Nyang peurtama, sadakah jariyah. Para ulama neutafsir, nyang geukheun seudeukah jariyah inoe adalah harta wakaf. Masa udeb lé droeneuh mak na peureunah neuwakaf saboh Al-Qur'an u masjid. Masa udeb na peureunah neuwakaf saboh lampôh keunoe u masjid. Maté neuwoe bak Allah, nyan pahala wakaf Al-Qur'an akan meungalir keu droeneuh sampoe uroe kiamat. Keumudian peukara nyang keudua, nyang akan peungon geutanyoe lam kubu dan terus meungalir pahala teuseubut, yaitu wa waladun salihun, aneuëk nyang saleh. Umi, na neujak jok beuet aneuëk bak dayah? Na, alhamdulillah. Cukôp rayeuk keuleubihan tatitipkan aneuëk bak peundidikan peusantren. Tanyoe mak teungoh sakét, iwoe dari peusantren dijak bak geutanyoe, diurot geutanyoe. Keumudian teukeudi tanyoe tawoe bak Allah, ipleuh bajée geutanyoe meunyoe aneuëk na beuet. Ipleuh bajée geutanyoe cukôp hati-hati, han ipleuh beulangkaho, kareuna iteupeue nyang meuninggai nyan mai. Iseumanoe geutanyoe deungon leumah leumbut, nyan meunyoe aneuëk teumalém, na hawa neuh mak. Neujak jok aneuëk bak dayah. Tapi meunyoe iseumanoe teuh lé gob Teungku meutuwah, kadang óh watée iseumanoe, ayeb-ayeb geutanyoe ipeugah, "Idroe ku na ijak keudè kupi, kuseumanoe kak jih bunoe cukôp ngeuri, teusét lidah." Nyan meunyoe gob seumanoe, tapi meunyoe aneuk teuh seumanoe, masya Allah, mak meutuwah. Iplôh bajée deungon leumah leumbut. Keumudian idong imum, ipeutalkin manyét, itakziah, ipidato. Cukôp bangga teuh apabila uroe nyoe na tatitipkan aneuk bak dayah. Aneuk nyang tem meudoa keupada geutanyoe limong boh watée. Keumudian peukara nyang keulhée, amal nyang akan bantu geutanyoe dan terus mengalir di keutika tanyoe tawoe bak Allah, yaitu adalah ilmu nyang bermanfaat. Ilmu yantafa'u bihi. Droeneuh mak na peureunah neupeurunoe aneuk miet sikrek Al-Fatihah. Ngon Al-Fatihah droeneuh peurunoe nyan jeuet iseumayang. Maté droeneuh woe bak Allah, nyan Fatihah nyan teungku akan ipeungon droeneuh sampoe uroe kiamat. Leubeh-leubeh lom geutanyoe gurée-gurée lam dayah. Nyan cukôp rayeuk mak fadilah. Gurée-gurée geutanyoe geuseumeubeuet geutanyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, woe bak sot. Kunci tamong syeuruga nyang keudua beutatem jak beuet. Faedah tajak beuet nyoe teungku fadilah jih cukôp rayeuk. Neupeugah lé Ibnu Mas'ud, sijeuem taduek lam trah iéleumé, nyoe sama lagée tapeumeurdeka 1000 boh guda bak jalan Allah. Dalam hadis nyang laén Nabi neupeugah, "Huduru majlis alim afdalun min salati alfi rakaah." Tahadiri majlis iéleumé nyoe leubeh gét daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Nyan kalon mak, tajak beuet keunoe masjid, pahala geubri lé Allah leubeh gét daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Ék taseumayang 1000 boh rakaat mak? Ha ék, meutraweh mantong meuri meukarat teuh nyan, peulom model imum lapée bacut. Nyan si cukôp brat meukarat teuh. Tapi tahadiri majlis taklim, pahala nyang neujok lé Allah leubeh gét daripada taseumayang sunat 1000 boh rakaat. Malah geutuléh dalam hadis, apabila sidroe manusia dimita iéleumé, wab gara-gara dimita iéleumé nyan meuninggai. Tanyoe mak inoe di masjid, contoh, na geubuka peungajian uroe Sabtu. Bak tajak-tajak beuet keunoe, galom trok keunoe u masjid meuninggai teuh wab gara-gara tatuntut iéleumé. Nyoe geupeupré azeub kubu lé Allah. Geupeupré azeub kubu, geutuléh dalam kitab Tangkeh Kaul, "Salasatun ya'simuhumullahu min adzabil qabri." Na lhée boh golongan manusia singoh teungku meutuwah nyang geupeupré azeub kubu lé Allah. Na galak neupré azeub kubu? Galak teuka nyoe mak, meupré listrik mantong sibuleuen bak Pak Geuchik seunang teuka nyoe, peulom pré azeub kubu. Golongan nyang peurtama nyang geupeupré azeub kubu lé Allah, ureuëng nyang meuninggai uroe Jumat atawa malam Jumat. Na galak neuayah meuninggai bak malam Jumat? Neumeulakée bak Allah. Soe na turi Julia Perez? Ibu-ibu ada kenal Julia Perez? Julia Meusupet nan turi. Julia Perez nyan teungku meutuwah artis Jakarta. Walaupun takalon seucara lahé dum ipeubuet maksiet teuhadab Allah, tapi óh watée geupeumeuninggai lé Allah, Julia Perez nyoe bak malam Jumat buleuen Ramadhan na mulia mak. Mulia. Tateukeudi ureuëng nyang meuninggai malam Jumat ataupun uroe Jumat, tateukeudi geuazeub lé Allah, nyoe hanya geuazeub siat, lheueh nyan geupeupré lé Allah sampoe uroe kiamat. Nyan neukalon mak golongan nyang peurtama. Keumudian golongan nyang keudua, golongan nyang neupeupré azeub kubu lé Allah, nyoe adalah muazin. Ureuëng nyang bang-bang masa lam donya, tapi beubang kareuna Allah, bék bang kareuna amplop. Seubab uroe nyoe na manusia teungku, meunyoe hana tajok amplop hai tem azan. Nyang keujeuet bagi aduen-aduen lôn nyang muda-muda, apabila lé geutanyoe ka han tatem jak u dayah 20 thon sapo, meurunoe azan mantong. Pajan neujak, boh geubi seudeukah ngon hana geubi seudeukah, jak azan. Bék neuyue azan bak ureuëng tuha. Di gampông geutanyoe mak soe aja, ureuëng tuha peue aneuk muda? Ureuëng tuha. Nyan di ureuëng tuha Teungku meutuwah, óh watée geuazan, bak geujak mantong geuculok cok nyang ka kontak geusigoe. Nyang keujeuet bék neupeulaku ureuëng tuha. Malah geutuléh dalam saboh hadis, soe mantong sibeurangkasoe nyang jiazan seulama 7 thon kareuna Allah, bara'atum minan nar, maka akan geucatat lé Allah tanyoe teurleupas daripada apui neuraka. Keumudian saboh teuk golongan nyang keulhée nyang geupeupré azeub kubu oleh Allah, yaitu adalah ureuëng nyang maté syahid donya akhirat. Ureuëng nyang maté syahid donya akhirat. Ureuëng nyang maté nyan lagée cuntoh ureuëng prang kafé, nyan syahid donya mak. Ureuëng nyang maté syahid akhirat, syahid akhirat le cuntoh. Ureuëng jizalém lé gob, cuntoh, neuwoe bak dakwah mak, siat teuk na peurampok, irampok droen ipoh ngon palée meuninggai neuh bak jalan inan, teusét lidah. Maté neuwoe bak Allah nyan geubri pahala syahid akhirat. Keumudian ureuëng nyang teunggelam, ureuëng nyang karam lam laôt, nyoe geubri pahala syahid akhirat lé Allah. Keumudian ureuëng nyang tutong daripada keubakaran, nyoe maté syahid akhirat. Ureuëng inong meuninggai meulahirkan, nyoe pahala syahid akhirat. Ureuëng mupok ipupok lé moto fuso meuninggai geuh meuruwah utak, nyoe juga pahala syahid, dan saboh teuk ureuëng nyang geubri pahala syahid akhirat, yaitu ureuëng nyang tem tuntot iéleumé agama Allah. Nyan kalon mak bék neupike cilét-cilét cahya beuet. Cukôp rayeuk geubri pahala lé Allah. Woe bak sot. Kunci tamong syeuruga nyang keudua, udeb lam donya beutatem jak beuet. Keumudian peukara nyang keulhée, kunci tamong syeuruga, udeb lam donya beuridha di ateueh seudikit harta nyang geuberikan oleh Allah. Bék tanyoe uroe nyoe mak siuroe hana geubri raseuki lé Allah, mupép-pép luar biasa. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, di keutika lakoe droeneuh geuwoe u rumoh, péng tan geupuwoe, breuh tan geupuwoe, sapeue tan geupuwoe, kira-kira na mupép-pép neuh? Hana, tidak kupatéh. Han kupatéh mak, nyoe kupeugah bak droeneuh mak, di saat droeneuh mupép-pép, nyan jangankan lakoe neuh, jén han ék deungoe. Na peureulée lakoe beusayang keu droeneuh mak? Beusyukur peue mantong raseuki nyang geupeuruwoe lé suami. Nyan kunci bahagia udeb lam rumoh tangga. Keumudian peukara nyang keupeuet, kunci tamong syeuruga, udeb lam donya beucinta keupada ureuëng-ureuëng além, udeb lam donya beucinta keupada ahli-ahli keubaikan. Pakon di geutanyoe uroe nyoe Abu meuseuti cinta keupada ureuëng malém? Kareuna ureuëng malém nyoe mak meutuwah, geutuléh lam saboh seujarah, di keutika singoh trok uroe kiamat, di keutika ureuëng malém nyoe geupeuamphon desya lé Allah, ureuëng malém teuseubut dapat geubri syafaat keupada ureuëng nyang geukheundaki lé gobnyan. Na mulia ureuëng malém mak? Pakon ureuëng malém nyoe wajéb tapeumulia? Nabi yue peumulia. Nabi seundiri geuyue peumulia ureuëng malém. "Man akrama aliman faqad akramani." Soe mantong sibeurangkasoe nyang jitem peumulia ureuëng malém, maka ureuëng teuseubut sama lagée ka jipeumulia lôn. "Wa man akramani faqad akramallah." Soe mantong nyang jipeumulia lôn nyan sama lagée ka jipeumulia Allah. Soe mantong nyang jipeumulia Nabi nyan sabe lagée jipeumulia Allah. Leubeh-leubeh lom hai mak nyang wajéb tapeumulia adalah gurée-gurée aneuëk geutanyoe aléh ba. Na neujak jok beuet aneuëk bak aléh ba mak? Na? Teukeudi geupoh sigoe lé gurée na beungéh neuh? Hana. Ilôn han kupatéh mak walaupun neupeugah hana, seubab model ma 2024 na dua macam. Nyang peurtama iklik aneuëk. Pakon ka klik? Geupoh lé gurée dayah. Pat geupoh? Hai bak rueng geupoh. Teuingat uma gurée paléh. Nyan ma geuphon. Ma keudua óh watée klik aneuëk geukheun pakon ka klik geupoh gurée, geutamah poh lé mak sigoe teuk. Pham geupoh batat that. Nyan ma warah teungku meutuwah. Seubab aneuëk cukôp batat, Teungku meutuwah. Nyang ilôn i dayah mak na peureunah lôn seumeubeuet aneuëk miet simalam. Nan teuôh peukateue nih, ikheun bak lôn, "Teungku!" "Ha?" "WC siat, Teungku." Rupanya ban ijak keudeh WC, rupanya kon ijak bak WC, Teungku. Ijak ilôb keudeh yup balée, igeuti tangon, pham igeuti. Ah! Imeusu. Nyan neukalon mak peukateue aneuëk miet, nyang keujeuet cukôp hék gurée aléh ba. Keumudian saboh teuk, kunci tatamong syeuruga, udeb lam donya beukayém-kayém tameudoá keupada Allah. Na tom neumeudoá mak, leubeh-leubeh geutanyoe ka tuha bu. Geutanyoe nyang ka tuha mak beuleu tameudoá keupada Allah supaya nyak seulamat iman. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman. Wa amitna bil iman. Ya Allah, neupeumaté kamoe lam iman. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Dan neupeuteubiet kamoe, ya Allah, daripada nyoe, donya nyoe, ya Allah, deungon iman. Tameudoá bak Allah mak meutuwah. Maka nyoe kheueh limong boh peukara kunci tamong syeuruga. Nyoe bacut teuk mak lôn tuan peugah, bék lé neuwoe mak beuh. Mak meutuwah, teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Berbicara teuntang khanuri mulod, peugét mulod nyoe Abu hana meucéh ngon tapeuduek dakwah. Peugét mulod jeuet deungon tabaca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Keumudian peugét mulod nyoe jeuet deungon tapuasa. Peugét mulod nyoe jeuet deungon tameuseulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah, ibunya Aminah bunda Muhammad ibni Abdillah, ibunya Aminah bunda. Keumudian peugét mulod nyoe mak jeuet cit deungon tameuseudeukah. Itanyoe na tameuseudeukah mak. Na keu nyoe bunoe uroe taintat rantang. Berbicara teuntang seudeukah, Teungku. Seudeukah nyoe Abu cukôp le geubi pahala lé Allah. Geuceurita di dalam kitab An-Nawadir, bak saboh uroe, peurumoh Rasulullah nyang beunama Aisyah geubloe sidroe lamiet. Nyang mana lamiet nyang geubloe lé Aisyah nyan, lam iéleumé Tuhan asoe neuraka. Sehingga bak watée nyan treun malaikat Jibril geukheun bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, peuteubiet lamiet nyang ibloe lé peurumoh gata nyan asoe neuraka, peuteubiet dari rumoh." Rupanya bak keusineungoh uroe, Teungku meutuwah, lamiet teuseubut geupeuteubiet oleh Rasulullah. Di saat lamiet nyan geupeuteubiet lé Nabi, geucok kurma saboh gantong, geumeuseudeukah keu lamiet nyan. Rupanya lamiet teuseubut tatkala dalam peurjalanan iteubiet daripada rumoh Rasulullah, dipajoh keudroe kurma nyan seubahagian, dimeuseudeukah seubahagian. Tiba-tiba óh watée dimeuseudeukah lé lamiet teuseubut, geubalek lé Allah dari asoe neuraka meunjadi asoe syur-, lam iéleumé Tuhan, Teungku, lamiet nyoe asoe neuraka. Tapi tatkala imeuseudeukah, dari asoe neuraka geubalek meunjadi asoe syurga. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang na tijik rantang keunoe u masjid, nyang na tijik rantang keudeh u meulasah, teukeudi tanyoe asoe neuraka, beugeubalek lé Allah meunjadi asoe syurga wab gara-gara tameuseudeukah. Tanyoe udeb lam donya Abu hana gét jeuet keu ureuëng kriet. Hana gét jeuet keu ureuëng kriet. Teuma meuseu teukeudi tanyoe kriet, peue resiko? Geutuléh bak pintoe syurga, "Anti haramon ala bakhil." Hareuem tamong syurga di ateueh ureuëng-ureuëng nyang kriet. Nyang na tamong syurga singoh soe? Ureuëng-ureuëng nyang dermawan, ureuëng-ureuëng nyang memperbanyak akan berseudeukah, nyan nyang tamong syurga. Bahkan mak geutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar, ureuëng nyang ka lheueh maté, sabe tieb-tieb uroe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, Neupeuudeb kamoe, ya Allah, keunoe u donya untuk kamoe meuseudeukah. Pakon seudeukah nyang geulakée lé ureuëng nyang ka lheueh maté? Kareuna bak seudeukah teuseubut, Teungku, teudapat limong boh hikmah. Hikmah seudeukah nyang peurtama, memudahkan sakaratul maut, mudah teubiet nyawöng. Sakét tarek nyawöng nyoe, Teungku, luar biasa. Teukeudi tameuseudeukah, tarek geutanyoe, nyawöng geutanyoe akan leumbut. Nyang keujeuet salah sidroe nabi. Salah sidroe nabi nyang ka lheueh rasa tarek nyawöng, yaitu Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris, Teungku, ka lheueh geurasa sakét maté. Kiban ceurita, bak saboh uroe, lé Malek Mawöt geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neutulông bi idin keu lôn, ya Allah, lôn jak kalon Idris. Lôn deungoe Nabi Idris nyan sidroe nabi dan sidroe rasul nyang cukôp jeumet geuibadah keu Droeneuh." Rupanya ban trok, Teungku meutuwah, Malek Mawöt u rumoh Nabi Allah Idris, geukalon sabe geuibadah keupada Allah, cukôp taát luar biasa. Uroe geupuasa, malam geubaca Al-Qur'an. Seuhingga ka kheueh bak saboh uroe, lé Malek Mawöt geupeurupa droe geuh lagée manusia biasa, geujak bak teumpat Nabi Idris. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Nabi Allah Idris," geukheun lé aneuëk muda nyan, nyan Malek Mawöt hana geuteupeue. "Wahai Nabi Allah Idris, na pakat tajak meu'en meusigoe sab, ho tajak, hai tajak wét-wét lah." Maka beurangkat teuk cok guda saboh sapo. Tatkala dalam peurjalanan Nabi Idris deungon Malek Mawöt, na lhée uroe lhée malam, hireuen geuh Nabi Idris, geukheun bak aneuëk muda nyan, "Hai aneuëk muda, gata soe seubeunarnya ilée? Óh watée lôn kalon lhée uroe lhée malam hana makan, hana minum, hana teungeut, soe gata seubeunarnya?" Dudoe geujaweueb, Teungku, ata ka tatanyong, "Keunalkan, lôn nyoe adalah Malakul Maut." "Gata Malek Mawöt?" "Nyo." "Jadi tujuan gata neujak bak lôn keunoe peue teuma neujak tarek nyawöng lôn?" "Oh, kon Idris, teunang. Kon lôn jak tarek nyawöng gata." Dudoe geukheun lé Nabi Idris, "Hai Malek Mawöt, na sakét ilée rasa tarek nyawöng?" Bak watée nyan geujaweueb lé Malek Mawöt, "Wahai Idris, hana lôn tuoh peugah seubab lôn pih gohlom maté." "Meunyoe meunan kon jeuet tates," geukheun lé Nabi Idris, "kon jeuet tates." "Bak soe tates?" "Bak lôn, bak lôn." Maka bak watée nyan geulakée idin bak Allah lé Malek Mawöt, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakri cara, ya Allah, Idris ka ilakée droe beumaté?" Maka bak watée nyan Allah beufeureuman, "Wahai Malek Mawöt, kabulkanlah permintaan Idris. Kabulkanlah permintaan dia. Idris, cidong beugét." Geudong mak meutuwah cukôp gét. "Ka siap tatarek nyawöng?" "Ka." Di saat Nabi Idris nyoe iteubiet nyawöng, Teungku meutuwah, rubah Nabi Allah Idris. Bak watée nyan Nabi Allah Idris rubah tanpa nyawa, hana lé nyawöng. Meuyo teuk Malek Mawöt, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakri cara, ya Allah, Idris ka hana lé?" Maka geujaweueb lé Allah, "Hai, meunyoe ka hana lé, kon ka peuudeb bak thot." Maka bak watée nyan deungon beureukat, yaitu iéleumé nyang neupeurunoe lé Allah, udeb lom Nabi Idris. Óh watée na udeb Nabi Allah Idris, bak watée nyan geutanyong lé Malek Mawöt, "Wahai Nabi Allah Idris, i gata pakon taheuet that? Bunoe kon ka talakée bak lôn tarek nyawöng, pakon taheuet that?" Dudoe geujaweueb lé Nabi Idris, "Wahai Malek Mawöt, adak sangkira lôn teupeue meunoe rasa tarek nyawöng, han lôn lakée bak gata. Hai Idris, cukôp leumbut lôn tarek nyawöng gata, adak leumbut pih sakét." Geupeugah lé Nabi Allah Idris, "Sakét tarek nyawöng mak meutuwah, kaméng tapluek kulét udeb-udeb, 1000 kali leubeh sakét tarek nyawöng." Nyan dub nabi, dub rasul, dub nan sakét. Bayangkan abu geutanyoe. Angkeu insya Allah deungon tameuseudeukah mudah iteubiet nyawöng. Kemudian nyang keudua, hikmah beuseudeukah. Lampu nyang paleng rayeuk hu singoh lam kubu adalah pahala seudeukah. Kemudian peukara nyang keulhée, hikmah beuseudeukah. Hisab nyang paleng brat singoh bak uroe kiamat adalah hisab harta. Di saat uroe nyoe Abu tatem meuruwa harta, tatem khanuri mulod, hisab harta geutanyoe singoh akan berkurang. Kemudian nyang keupeuet, hikmah berseudeukah, pintoe nyang paleng rayeuk neubuka lé Allah singoh lam syeuruga nyang bernama As-Sakhaya, yang akan dilewati oleh orang-orang yang dermawan. Kemudian saboh teuk nyang keulimong, hikmah tameuseudeukah, tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah. Lôn ulang mak. Tanda ibadah geutanyoe geutueng lé Allah, jimat meuseudeukah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, geutuléh lam kitab Bughyatul Mustarsyidin, ijih pahala seudeukah nyoe teungku le macam. Pahala seudeukah le macam. Bék tanyoe uroe nyoe laju-laju saboh tajok 10 balah. Pahala seudeukah nyoe mak meutuwah na limong boh tingkat. Tingkat nyang peurtama, saboh tameuseudeukah, 10 boh geubalah. Nyoe geutanyoe tameuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang hana membutuhkan. Na panen udeueng tameuseudeukah keu ureuëng kaya, na panen udeueng tameuseudeukah keu pak geuchik, ék geubloe keudroe geuh. Keu ureuëng nyang tameuseudeukah hana keupeurluan, nyoe saboh tajok 10 balah. Keumudian tingkat nyang keudua pahala seudeukah, saboh tajok 90 balah. Nyoe geutanyoe meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Tanyoe pak geuchik tameuseudeukah keu ureuëng nyang membutuhkan, tameuseudeukah keu fakir miskin, tameuseudeukah keu aneuëk yatim, nyoe saboh tameuseudeukah 90 balah. Keumudian tingkat seudeukah nyang keulhée, saboh tameuseudeukah, yaitu 100 boh balasan. Nyoe geutanyoe meuseudeukah keu sahabat dekat, keu keuluwarga. Nyoe saboh bi, yaitu 100 balah. Keumudian tingkatan nyang keupeuet, tingkatan pahala seudeukah, saboh tameuseudeukah 900 balasan. 900 balasan. Nyoe geutanyoe meuseudeukah keu ureuëng syik. Nyang keujeuet mak na tom tameuseudeukah keu ureuëng syik mak. Meuseudeukah keu ureuëng syik peulom lam buleuen Maulud. Keumudian tingkatan saboh teuk nyang keulimong, saboh tameuseudeukah 900.000 balasan. Nyoe geutanyoe meuseudeukah keu ureuëng-ureuëng malém. Neukalon mak deurajat ureuëng malém, saboh tameuseudeukah 900.000 balasan, nyoe geutanyoe meuseudeukah keu ureuëng malém. Na abi na geubuka balée inoe, kadang putra na membutuhkan, tameuseudeukah seng, tameuseudeukah seumén. Nyoe saboh neumeuseudeukah 900.000 balasan. Nyoe kheueh teungku meutuwah masalah tingkatan pahala seudeukah. Mak meutuwah, teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Ureuëng nyang paleng awai geubangkét singoh bak uroe kiamat, nyang peurtama Nabi geutanyoe Muhammad. Ureuëng nyang keudua singoh nyang geubangkét lé Allah, Abu Bakar Siddiq. Nyang keulhée Umar bin Khattab. Nyang keupeuet Saidina Utsman. Nyang keulimong Saidina Ali. Lheueh geubangkét Saidina Ali singoh, geubangkét peunduduek Meukah. Lheueh geubangkét peunduduek Meukah, barô geubangkét geutanyoe umat manusia. Seuluruh para nabi Allah singoh mak meutuwah, mereka berkendaraan deungon burak. Ubena para nabi singoh jak ngon burak, dan Rasulullah singoh didatangkan burak. Sehingga dalam saboh hadis teuingat ulôn tuan, "Yuhsyarun nasu yaumal qiyamah ala salasati asnaf." Dihasyarkan akan manusia singoh bak uroe kiamat ke atas tiga golongan. Geupeujalan manusia lé Allah singoh lheueh bangkét daripada kubu ke atas tiga golongan. Golongan yang pertama rukbanan, hal keadaan mereka berkendaraan. Uroe kiamat na kendaraan si Abu lagée inoe donya. Teuma kendaraan uroe kiamat singoh beda. Na kendaraan singoh bak uroe kiamat, saboh kendaraan untuk sidroe ureuëng. Na kendaraan singoh bak uroe kiamat, saboh kendaraan untuk dua droe ureuëng. Ureuëng nyang meurumpok saboh kendaraan saboh sidroe geuh uroe kiamat, nyoe adalah mereka-mereka manusia yang sangat banyak amalnya. Le amalan geutanyoe nyan saboh sidroe teuh keundaraan singoh bak uroe kiamat. Teupeuriksa puasa luar biasa, meuseudeukah luar biasa. Nyan saboh sidroe teuh singoh bak uroe kiamat. Keumudian na keundaraan uroe kiamat, saboh keundaraan untuk dua droe ureuëng. Nyoe sayang Allah Taala, geugabong amalan geutanyoe deungon amalan ureuëng laén sehingga meucukupi satu keundaraan. Keumudian golongan nyang keudua geupeujalan lé Allah singoh lheueh bangkét daripada kubu, yaitu musyata, hal keuadaan mereka berjalan dengan kaki mereka. Jak ngon aki singoh keulompok nyang keudua. Ureuëng-ureuëng nyang geupeujak ngon aki lé Allah singoh, ureuëng-ureuëng nyang bangkét daripada kubu, nyoe keunyoe adalah ureuëng mukmin maksiet. Tanyoe mak ureuëng Islam, kon nyoe mak, na maksiet tapeubuet teuhadab Allah, sehingga amal keubaikan geutanyoe leubeh reundah daripada amal keubaikan. Nyan tanyoe geutot lam nuraka nyan jak ngon aki singoh. Bék tapike tanyoe nikmat sijingkai, yaitu ulée geutanyoe mata uroe geupeujeuet lé Allah singoh. Keumudian golongan nyang keulhée, golongan nyang geupeujalan lé Allah singoh bak uroe kiamat, lheueh bangkét daripada kubu, nyoe jak ngon ulée. Para sahabat neutanyong, "Ya Rasulullah, bagaimana mereka berjalan dengan kepala mereka? Kiban cara manusia nyan ijak deungon ulée?" Maka bak watée nyan Nabi menjawab, "Allah mampu geupeujalan mereka dengan kepala. Hana nyang hana mungken bak Allah." Ureuëng kafé singoh geubangkét lé Allah hai mak meutuwah, nyoe lam keuadaan klo. Kafé jak ngon ulée singoh lam padang mahsyar. Pakon lé Allah Taala kafé geubangkét dalam keuadaan klo? Karena semasa hidup di dunia, kafé tidak pernah mau mendengar kebenaran. Mak meutuwah, teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Neuk lahé Nabi rahmatan lil alamin. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus akan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ubena lat batat kayée batée teungku meutuwah seunang bak malam lahé Rasulullah. Di keutika lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neucok lé malaikat neuba keudeh lam laôt. Ubena eungkot-eungkot seunang, neucok Rasulullah neuba keudeh lam gunong. Ubena binatang-binatang gunong seunang. Akan teutapi, bak malam lahé Rasulullah, na saboh makhluk nyang hana seunang. Teuh makhluk nyan mak, yaitu, soe seuôt Indomie? Meunyoe ka teungeut, ka keuh teungeut, mak, bék neuk seuôt salah-salah. Iblih hana seunang bak malam lahé Nabi. Nyang keujeuet geutuléh dalam kitab, Iblih seulama udeb teungku iklik bak peuet boh teumpat. Nyang peurtama, hina lu'ina, di keutika Iblih nyoe geulaknat lé Allah. Nyang keudua, Iblih diklik hina uhbita, di keutika Iblih nyoe geu-use lé Allah daripada syurga, ubé raya iklik. Nyang keulhée, Iblih diklik hina unzilat Fatihah, di keutika geupeutreun surat Al-Fatihah. Nyang keupeuet, Iblih diklik hina wulida Rasulullah, di keutika malam lahé Nabi. Nyang keujeuet, apabila na keulompok-keulompok uroe nyoe nyang meungatakan maulid itu haram, nyan keulompok nyan teungku saboh keuturonan ngon Iblih. Nan turi Abu Lahab, mak? Pak meurumpok. Abu Lahab keu Nabi Muhammad teungku aneuëk keumuen geuh. Walaupun Abu Lahab masa udeb hantom pernah geupatéh ajaran Rasulullah, tapi Abu Lahab nyoe geupeupré azeub kubu lé Allah bak malam Seunin kareuna seunang ngon malam lahé Nabi. Nyan kalon hikmah mak meutuwah. Hadir geutanyoe bak malam nyoe teungku meutuwah, untuk tapeumulia sidroe ureuëng nyang ka neupeumulia oleh Allah. Hadir geutanyoe bak malam nyoe Teungku meutuwah untuk tapeurayeuk sidroe ureuëng nyang ka neupeurayeuk oleh Allah. Bahkan di dalam Al-Qur'an Allah neupujoe akhlak Rasulullah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, itu mempunyai akhlak yang sangat mulia. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan, budi pekertinya yang mulia, jadi contoh tauladan. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan, budi pekertinya yang mulia, jadi contoh tauladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad Teungku meutuwah sigohlom lahé kon ka mulia. Neupatéh mak Nabi sigohlom lahé mulia? Di keutika Allah Ta'ala geuciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam, bak saboh uroe, lé Nabi Adam geuneuk putoe Siti Hawa nyang na lam syeuruga. Di saat Nabi Adam geuputoe Siti Hawa nyang na lam syeuruga, bak watée nyan geuseutôb lé malaikat, "Wahai Adam, tunggu dulu, bék putoe-putoe ilée Siti Hawa meunyoe gohlom na jeulamé." Nyang keujeuet Nabi Adam na geuba jeulamé keu Siti Hawa. Dan jeulamé nyang geupeuwajéb lé Allah teukawen Nabi Adam ngon Siti Hawa kon méuh, kon lagée uroe nyoe. Meunyoe hana kureueng 10 manyam ka hana jadeh. Jeulamé nyang geupeuwajéb lé Allah óh watée kawen Nabi Adam ngon Siti Hawa, yaitu membacakan salawat kepada Nabi Muhammad. Na riwayat peugah lhée goe geubaca. Na riwayat peugah 20 goe geubaca. Nyang peureulée taneuk peugah Teungku meutuwah, padahai bak watée nyan Nabi geutanyoe gohlom lahé, Nabi geutanyoe gohlom na geuh, tapi beliau telah dibacakan salawat oleh Nabi Adam alaihissalam. Na mulia mak Nabi geutanyoe? Mulia. Bahkan bak saboh uroe, pernah geutanyong lé malaikat Jibril, "Ya Allah, siapakah itu Nabi Muhammad, ya Allah? Soe Muhammad nyan?" Maka neujaweueb lé Allah, "Wahai Jibril, sangkira hana Nabi Muhammad, hana lôn peujeuet lat batat kayée batée. Sangkira hana Muhammad Jibril hai, hana lôn peujeuet isi alam donya nyoe." Nyang keujeuet mak ikheun bak lagu, "U langét biru nyang manyang, óh malam bintang meutabu, sirita buleuen diikot awan, cahya trang bansigom donya, jén insan ngon malaikat." That dum asoe donya, ban-bandum asai bak Nur Muhammad. Laôt ngon darat Tuhan karonya, ban-bandum nyan kuasa hadarat. Ngon beureukat Nur Nabi mulia, bandum asai bak Nur janjongan. Sinan uram, sinan keuh punca, gunong-gunong biru tapandang. Jeuet keu labang ateueh rhueng donya, laôt-laôt jipo geulumbang. Watée malam angén peudoda, cicém-cicém nyang diteureubang, dum binatang di dalam rimba, bandum asai bak Nur janjongan. Sinan uram, sinan keuh punca, bandum asai bak nur janjongan. Sinan uram, sinan keuh punca. Begitu mulianya Nabi Muhammad. Mak meutuwah, teungku meutuwah, sebagai penutupan, neutem deungoe bacut teuk mak. Geutuléh di dalam kitab Majalisus Saniyah. Geutuléh dalam kitab pinggiran Majalisus Saniyah bahwa bak malam lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lé Allah Taala Abu geupeunyata tujoh boh mukjizat. Nyang mana tujoh boh mukjizat nyoe hantom neubi lé Allah tatkala lahé nabi dan rasul nyang laén. Mukjizat nyang peurtama tatkala lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan oleh seorang ibunda yang bernama Aminah. Hebat Aminah mak meutuwah, di keutika geupeulahé Rasulullah, Aminah hana meurasakan hék, Aminah hana leulah, Aminah hana apoh apah, bahkan geubi mangat lé Allah. Beda ngon peurumoh geutanyoe Abu keu nyoe. Peurumoh geutanyoe óh watée hamil, itamong buleuen phon sakét, itamong buleuen keudua sakét lam pruet, itamong buleuen keulhée uek lé mutah teuh. Tapi Aminah hana geubi sapeue lé Allah. Bahkan geutuléh di dalam kitab, cukôp le keuleubihan-keuleubihan nyang geubi oleh Allah tatkala Aminah meungandong. Keuleubihan nyang peurtama, di saat Aminah mumé dari buleuen phon hingga 9 buleuen mak meutuwah, ubena arwah para nabi awai geutreun u rumoh Aminah, geujak peuseunang até Aminah. Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam, "Hai Aminah, bék yo-yo gata Aminah, aneuëk nyang kandongan gata singoh akan jeuet keu nabi, akan jeuet keu rasul." Buleuen keudua treun Nabi Allah Idris, "Hai Aminah, aneuëk nyang kandongan gata nyoe singoh akan lahé jeuet pang ulée alam." Mak, teukeudi droeneuh mak di keutika neumeungandong, trok geutreun para malaikat geujak peuseunang até droeneuh meunan, na seunang neuh? Teukeudi meunoe mak, "Hai Aisyah gampông Ulée Glé, nyoe kutreun bak gata Aisyah, kunak peugah, aneuëk nyang kandongan gata singoh akan jeuet keu geuchik, jeuet keu teungku imum," na seunang neuh? Seunang tapéh-péh dada, yeh, tée rayeuk jeuet keu geuchik. Tapi tanyoe hana trok meunan mak. Trok cit, kiban trok. "Aisyah, nyoe kujak bak gata hai Aisyah, nyang kunak peugah, nyan aneuëk lam kandongan gata nyan kon manusia, peue cit meuruwa." Nyan bagah-bagah di blah pruet teungku. Na peureulée mak neumeulumpoe beugét-gét di keutika mumé? Bék neujak meurawoh, bék rata lampôh soh na droeneuh, neuduek i rumoh neubaca Al-Qur'an. Nyan akan lahé aneuëk nyang saleh, meunan cit geutanyoe nyang agam-agam. Neupeurunoe iéleumé agama keupada aneuëk. Teukeudi umu kandongan peurumoh geutanyoe kana 5 buleuen, nyoe nyang agam-agam. Teukeudi peurumoh geutanyoe kana kandongan 5 buleuen, tajak, kareuna aneuëk ka jeuet deungoe. Tapeurunoe iéleumé agama lam kandongan. "Neuk, nyoe ayah jak bak sinyak malam nyoe. Ayah neuk peurunoe lhée boh kata-kata. Nyang peurtama Allah, nyang keudua Nabi, nyang keulhée Rasul. Deungoe neuk beuh." Tapeurunoe nyak lahé aneuëk nyang saleh. Nyak itupat meuseujid tarayeuk. Dan keuhamilan nyoe teungku meutuwah geupiléh lé Allah bak ureuëng droeneuh ureuëng inong, han geubi bak kamoe agam. Pakon geupiléh hamil lé Allah bak ureuëng inong? Kareuna ureuëng droeneuh mak rayeuk saba. Sangkira hamil bak ureuëng agam nyan siuroe saboh maté aneuëk miet. Nyan tayue ayôn aneuëk miet neukalon kon geuayôn. Sigoe sagai duek lam ayôn, lheueh nyan raya keudeh lam parék ka rhot. Tapi meunyoe geuayôn lé mak teungku meutuwah, peulom lé droeneuh miet jeuet neuh neupeuratéb aneuëk. Nabi Muhammad aneuëk Abdullah, lahé di Meukah Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuëk Abdullah, lahé di Meukah Aminah bunda. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin hareuta hana, meulaén nyang na hareuta neukeuba, saboh jariah limong boh unta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin hareuta hana. Teungeut aneuk miet Teungku tatkala geuayôn lé mai. Woe bak thot. Mukjizat nyang peurtama lahé Rasulullah, Aminah hana hék, Aminah hana leulah, dan Aminah hana apoh apah. Kemudian mukjizat nyang keudua, peukara nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan dalam keuadaan suci. Nabi lahé lam donya mak lam keuadaan suci. Artinya, Nabi lahé hana mubalot deungon darah. Beda ngon lahé geutanyoe, Abu, tanyoe ureueng umpung iek. Pakon Aminah hana meungeuluarkan darah? Kareuna Nabi geutanyoe lahé Teungku kon rat keumaluan. Ho neumak, Nabi geutanyoe lahé kon rat keumaluan. Geutuléh di dalam kitab, apabila sidroe-droe hamba Allah dipeugah Nabi Muhammad lahé rat keumaluan, maka ureueng teuseubut geuyue poh maté. Han geubi peugah Teungku nyan teumpat hana mulia. Beda ngon lahé geutanyoe, geutanyoe lahé rat umpung iek. Lahé geutanyoe mubalot deungon darah, lahé geutanyoe mubalot deungon ié keuteuban. Maka nyoe kheueh peujuangan sidroe ma teuhadab aneuk. Mak geutanyoe jameun Teungku meutuwah, tatkala geupeulahé geutanyoe keunoe lam donya, lé mak geutanyoe geukorbankan peuet boh ié keu geutanyoe. Peuet boh, peuet boh ié. Nyoe peuet boh ié nyoe mak meutuwah, hana aneuk nyang sanggob balah. Nyang peurtama, peungorbanan sidroe ma keu aneuk. Di keutika mak geutanyoe peulahé geutanyoe, teukadang ibunda kita teujadi peundarahan, ngon sabab nyan geuwoe bak Allah. Nyang keudua, peungorbanan ma keu aneuk adalah ié keuteuban. Bahkan ipeugah lé dokto, apabila sidroe-droe ureueng inong óh watée geupeulahé aneuk miet hana ié keuteuban, aneuk han tem teubiet, payah operasi. Nyang keulhée, peungorbanan sidroe ma teuhadab aneuk, yaitu ié susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thon. Reuloh tuboh bak mak geutanyoe, anco tuboh mak geutanyoe, wab gara-gara tapiep susu lé geutanyoe. Keumudian nyang keupeuet, peungorbanan ma keu aneuk adalah ié mata nyang geurhô lé mak óh watée geutanyoe sakét. Angkajeuet tanyoe bék durhaka keu ureueng syik. 9 buleuen po ma meungandong, dari buleuen phon hingga keudua, bak buleuen dua hana lom teuntée, buleuen nyang keulhée meubarô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that puhawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 budak keuluwa, meuriri manok di karôm boh kleueng, meuriri ureueng balah guna ma, meuriri urat taikat bunteueng, meuriri ureueng nyang sayang keu ma. Bak saboh jamok po ma meulet-let, bak saboh pijet po ma meujaga. Nyan peungorbanan ma keu aneuk han ék tabalah. Keumudian nyang keulhée, mukjizat nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah, peuet boh sagoe Ka'bah Baitullah dimusu bak malam nyan. Ubena patong-patong lam Ka'bah Teungku meutuwah anco bak malam lahé Nabi. 360 patong lam Ka'bah habéh dum bica patong beurhala. Keumudian mukjizat nyang keupeuet nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan keunoe lam donya dalam keuadaan sujud dan jiteubiet su bak babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan neukalon mak. Dari lahé kon Nabi Muhammad ka tingat geutanyoe keupada umat. Itanyoe rab maté teuh han tingat keu Nabi. Kemudian perkara nyang keulimong, mukjizat nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah. Rasulullah dilahirkan dalam keuadaan ka lheueh khitan, ka lheueh sunat. Beda ngon lahé geutanyoe, Teungku meutuwah. Nabi lahé keunoe lam donya ka lheueh sunat. Nyang keujeuet meusidroe ureueng inong pun hantom kalon keumaluan Rasulullah. Aisyah pernah mengaku, "Ma ra'aitu farja Rasulullah." Aku tidak pernah melihat kemaluan Rasulullah, dan Rasulullah pun tidak pernah melihat kemaluanku. Beda ngon aneuk muda geutanyoe uroe nyoe, Teungku. Bai meukawen si ai kalon. Nyan mukroh, Teungku meutuwah, dan dapat mempusakai buta aneuk. Kemudian mukjizat nyang keenam nyang teujadi bak malam lahé Rasulullah, Rasulullah pernah geupeususu oleh seorang perempuan yang bernama Halimatus Sa'diyah. Kemudian yang keterakhir, mukjizat yang terjadi bak malam lahé Rasulullah, syaitan-syaitan han leupah jiék u langét. Nyang keujeuet mak, dalam sejarah, syaitan tiep uroe tiep malam jiék u langét peubuet ijak simak haba malaikat. Karena malaikat nyang na di langét geumeupeugah-peugah teuntang keutaatan geutanyoe hamba. Lagée cuntoh bak malam nyoe na tapeuduek dakwah inoe di gampông Ulée Glé. Nyan para malaikat ideh geumeupeugah-peugah, "Yeh ka kalon masyarakat gampông Ulée Glé deungon begitu kompak ipeuduek dakwah." Geukalon lé malaikat. Sehingga bak malam 12 Rabiul Awal, lé syaitan tatkala jiék u langét, syab jiék, han leupah, syab jiék, han leupah. Tatkala han leupah jiék u langét, ijak bak Iblih, ijak bak bos. "Wahai bos, i kamoe bak malam nyoe ka lheueh meuék u langét, tapi han jeuet meuék." Ikheun lé Iblih, "Aci kajak keulileng donya singoh, aci kakalon peue teuma keujadian." Rupanya ban ijak keulileng donya lé syaitan, Teungku meutuwah. Deuh dikalon inan di kota Meukah, na sidroe aneuk miet ban lahé meucahaya keudeh u langét dan geukeulileng lé para malaikat. Sehingga ipeugah, "Wahai bos, rupanya di kota Meukah na sidroe aneuk miet ban lahé, tuboh geukeulileng lé para malaikat." Nyan kheueh seubab Iblih han leupah jiék u langét. Iblih bak malam lahé Nabi, khusos jih han leupah jiék u langét. Mak meutuwah, Teungku meutuwah nyang ulôn tuan peumulia. Ulôn tuan yakin, salah saboh tujuan geutanyoe tapeugét maulud, mak meutuwah, adalah untuk taneuk harab syafaat daripada Rasulullah. Dalam saboh hadis Nabi neupeugah, na lhée boh golongan manusia singoh nyang han akan meurumpok syafaat Rasulullah. Golongan nyang peurtama, rajulun la yuhibbul ilma wa ahla. Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé agama, wa ahla, dan sekaligus lé geutanyoe uroe nyoe benci terhadap ahlinya ilmu. Makna iéleumé disinoe ureuëng syiek lôn adalah iéleumé syariat, iéleumé nyang meunyangkot teuntang tata cara ibadah geutanyoe keupada Allah. Hana galak teuh keu iéleumé agama, nyan singoh bék taharab syafaat Rasulullah. Tanda lé geutanyoe hana galak teuh keu iéleumé nan teuoh mak, na geubuka beuet inoe masjid. Lé geutanyoe han tatem jak bak beuet. Nyang keudua, tatem jak bak beuet tapi enggan mendengarnya, han tatem deungoe. Kita menganggap bahwa yang menyampaikan ilmu agama leubeh muda daripada geutanyoe. Meupeutheun teuh ide kareuna tanyoe tuha teuh, sehingga an kiamat donya hana iéleumé. Imam Syafi'i jelas mengatakan, "Man la yuhibbul ilma fala khaira fih." Ureuëng nyang hana galak keu iéleumé agama, maka tidak ada kebaikan padanya. Contoh, seumbahyang meurupakan ibadah nyang wajéb. Lam seumbahyang geutuntot seumbahyang nyan beusah. Lam seumbahyang geutuntot seumbahyang nyan beuseb syarat, beuseb rukon. Salah saboh rukon daripada sujud, aneuk gaki geutanyoe mak beumeuhadab kiblat, nyan salah saboh rukon daripada sujud. Uroe nyoe jeuet Teungku peurhatikan, cukôp le hamba-hamba Allah nyang na di seumayang hana dipeuhadab kiblat aneuk aki. Pakon? Kareuna hana iéleumé. Maka ureuëng nyang hana galak keu iéleumé, nyoe singoh han meurumpok syafaat bak Rasulullah. Kemudian golongan nyang keudua, nyang han akan meurumpok syafaat Rasulullah singoh bak uroe kiamat, yaitu rajulun la yata'addabu ibna. Ureuëng nyang hana geubi peundidikan iéleumé agama keupada aneuëk. Entah geutanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn ka beutindak sibagai keupala keuluwarga. Nyan aneuëk, nyan peurumoh, wajéb tabi iéleumé agama. Teukeudi uroe nyoe mak hana tabi iéleumé agama keupada aneuëk, maté tawoe bak Allah, nyan tanyoe meumasalah singoh ngon Allah. Geutuléh lam kitab Sab'atul Kutub, "Inna awwala ma yata'allaqu birajulin yaumal qiyamah ahlahu wa waladahu." Peukara nyang peurtama nyang neutanyong lé Allah singoh bak sidroe ayah, masalah aneuëk ngon peurumoh. Na tabi iéleumé agama peue hana keu aneuëk? Meunyoe hana tabi, nyoe meumasalah ngon Allah. Keumudian saboh teuk nyang teurakhir, golongan nyang hana meurumpok syafaat Rasulullah, yaitu ureuëng nyang lam até geuhnyan na peunyakét iri dengki, ataupun leubeh dikenal deungon peunyakét SMS. Nan teupeu mak? Susah melihat orang senang ataupun senang melihat orang susah. Nyang keujeuet Rasulullah neugambarkan dalam hadis teuntang bahayanya sifat iri dengki. "Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hutab." Sifeuet iri dengki dapat dipeuabéh ubena amalan keubaikan geutanyoe lagée umpama apui dipeuabéh kayée tho. Uroe nyoe jamaah suboh luar biasa, khanuri mulod luar biasa. Na peunyakét iri dengki lam até neumak. Nyoe bék neumeulimpo tamong syeuruga dan bék neumeulimpo neuharab syafaat Rasulullah. Dan salah saboh nyang sangat bahaya, apabila tanyoe na peunyakét iri dengki, maté tawoe bak Allah singoh han seulamat iman. Tingat ulôn tuan geuceurita lam kitab Sirajut Talibin, sidroe ulama Allah beunama Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad nyoe na sidroe aneuëk murit cukôp malem. Bak saboh keutika aneuëk murit Fudail bin Iyad nyoe sakét sakratul maut. Geujak Fudail bin Iyad seulaku gurée geujak peuintat, "La ilaha illallah." Peue geujaweueb, "La inni abra'un minha." Aku telah berlepas diri daripada tauhid. Bék neukheun nyan han ék kudeungoe. Dudoe hana geupeutalkin geubaca Yasin bak punyueng. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. La taqra hadza. Bék neubaca nyoe bak punyueng lôn han ék kudeungoe. Lheueh geukheun nyan teungku meumeuninggai teuk. Ban meuninggai aneuëk murit Fudail bin Iyad, lé Fudail bin Iyad mak meutuwah geuklik. Pakon aneuëk murit lôn cukôp além, pakon aneuëk murit lôn cukôp carông, han sampai dirumpok kheun kalimah la ilaha illallah. Seuhingga Fudail bin Iyad bak watée nyan geuklik seulama 40 uroe 40 malam. Rupanya bak malam keu-40 geupeulumpo lé Allah. Geukalon murit geuhnyan teungoh geubahu lé malaikat lam nuraka, sambil geutanyong rot lumpo, "Wahai murit lôn, pakon gata maté tawoe bak Allah han seulamat iman?" "Bi salasati asya'a." Deungon lôn peubuet lhée boh peukara, wahai gurée lôn. Peukara nyang peurtama, lôn masa udeb na peureunah lôn jieb minuman arak sithon sigoe. Nyang mana tujuan geujieb minuman arak teungku kon tujuan peulaén. Geujak bak dokto, ipeugah lé dokto, "Idroeneuh apabila peureulée puléh peunyakét, payah jieb arak sithon sigoe." Demi keuseumbuhan peunyakét geujieb arak, murka Allah. Bayangkan uroe nyoe syedara geutanyoe tieb malam kadang bak babah sabu-sabu, maka leubeh aula maté tawoe bak Allah han seulamat iman. Keumudian peukara nyang keudua, nyang menyebabkan aneuëk murit Fudail bin Iyad han seulamat iman, lôn masa udeb na peureunah lôn meusifeuet deungon sifeuet namimah, lalat mirah. Nan teuoh lalat mirah mak, biasa bak ureuëng inong idu. Tajak keunoe tapeugah meudeh, tajak keudeh tapeugah meulaén lom, tajak ho laén lom, tapeugah meulaén lom. Gara-gara geutanyoe paké ureuëng beu nyang na. Hana paih teungku imum ngon geuchik, hana paih geuchik ngon tuha peuet. Gara-gara geutanyoe paké ureuëng saboh gampông nyoe han seulamat iman. Keumudian peukara nyang keulhée, Lôn masa udeb na peureunah lôn meusifeuet deungon sifeuet iri dengki. Nyoe kheueh mak meutuwah lhée boh manusia singoh nyang han meurumpok syafaat Rasulullah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, geutanyoe-geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe, ulôn tuan yakin geutanyoe adalah ureuëng cinta keupada Nabi Muhammad. Di saat tanyoe cinta keu Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," ureuëng nyang cinta keupada lôn kheun Nabi, maka ureuëng nyan singoh akan beusama lôn dalam syeuruga. Amin, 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 ya rabbal alamin. Oh noe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Teurimong geunaséh di ateueh sigala peurhatian. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.